Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it hamutuk ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Imi liuliu joven sira, timoroan sira iha mundu tomak, no mós iha Timor Lorosa'e. Liuliu joven sira ne'ebé mak sai hanesan mate-restu ba akontesimentu istóriku 12 de Novembro, Masakre Santa Cruz. Iha biban ida-ne'e, iha loron 12 de Novembro 2021 ida-ne'e, ita hakarak komemora fila fali ho maneira ida mais espirituál, loron istóriku Masakre Santa Cruz nian. Iha leituras rua ne'ebé maka igreja oferese mai ita atu rona, atu medita, no mós atu haklean liután ita-nia fiar ba Na'i Jesus Kristu ne'ebé mak bolu ita atu saran ita-nia an tomak-tomak, atu defende lia-loos no justisa, no atu halo foun ita-nia moris hanesan ema, hanesan ita-nia matebian sira, ita-nia jovens asuwa'in sira ne'ebé mate 12 de Novembro. Festa 12 de Novembro ne'e mós ita hakarak komemora festa São Josafat, bispu i mártir. Ita-nia jovens barak mate iha 12 de Novembro ne'e, iha Motael, ita-nia bispu Dom Alberto Ricardo, momentu ne'ebá hanesan hela pároku Motael nian. Nia mak selebra misa i joven barak rona leituras rua ne'ebé mak ha'u hakarak hato'o fali ba imi, liuliu Evanjellu, i fó tebes sira-nia an ho liberdade tomak, hakarak liberta joven sira seluk-seluk, liberta ita-nia povu mukit kiak, ita-nia povu ne'ebé mak iha momentu ne'ebá terus, i ne'ebé mak agora mós sei terus nafatin. Entaun, primeira leitura, festa São Josafat, bispu i mártir nian ne'e, iha 12 de Novembro, foti husi lia São Paulo nia surat ba sarani sira iha Éfeso. I segunda leitura, Evanjellu rasik, mai husi Evanjellu São João nian. Ha'u hakarak iha biban istóriku ida-ne'e, ita komemora Masakre Santa Cruz, 12 de Novembro de 2021, lee fila fali Evanjellu São João nian ba imi hotu. Dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus foti matan ba lalehan, hodi harohan nune'e: Aman Santu, ha'u la harohan de'it ba eskolante sira-ne'e, maibé ha'u harohan mós ba sira ne'ebé sei fiar ha'u. Tan sira-ne'e nia liafuan atu sira hotu-hotu sai ida de'it. Ha'u Aman, nu'udar Ita horik iha ha'u, ha'u horik iha Ita, nune'e mós sira horik iha ita rua. Atu mundu fiar katak Ita mak haruka ha'u mai. Ha'u fó ona ba sira naran boot ne'ebé Ita fó mai ha'u, atu sira sai ida de'it, nu'udar ita rua ida de'it. Atu ha'u horik iha sira, Ita horik iha ha'u, no sira sai laran ida de'it, atu nune'e mundu sei hatene katak Ita mak haruka ha'u mai, no ha'u hadomi sira, nu'udar Ita hadomi ha'u rasik. Ha'u Aman, sira ne'ebé Ita fó mai ha'u, ha'u hakarak atu iha fatin ne'ebé ha'u hela bá, sira mós hela hamutuk ho ha'u. Ha'u hakarak atu sira haree ha'u-nia naran boot, naran ne'ebé Ita fó ona mai ha'u. Tan Ita hadomi ha'u molok atu hakiak mundu. Ha'u Aman Santu, mundu la hatene Ita, maibé ha'u hatene ona Ita, no sira-ne'e hatene ona katak Ita mak haruka ha'u mai. Ha'u halo sira hatene Ita-nia naran. Ha'u sei halo sira hatene liután Ita naran, atu sira bele hadomi Ita, nu'udar Ita hadomi ha'u. Atu ha'u horik iha sira. Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu ida be ita foin rona daudaun, iha komemorasaun loron istóriku, 12 de Novembro, Masakre Santa Cruz nian, ne'ebé mak jovens wa'in-be-wa'in saran an ba ita-nia libertasaun, hatudu momoos fila fali espíritu ida ne'ebé mak sira iha momentu ne'ebá, moris hamutuk hanesan maun-alin, hanesan ema jovens, mane, klosan, feto-raan, ne'ebé mak iha mehi ida de'it atu liberta povu Timor, atu liberta pátria Timor. Ida-ne'e duni mak sai hanesan ita-nia esperiénsia hanesan povu. Iha tempu uluk, ita timoroan povu ida de'it, rai ida de'it, isin-klamar ida de'it, raan Timor, fuan Timor, klamar Timor, espíritu Timor. Ekonomikamente, fizikamente, Timor ema dehan ki'ik, la vale, maibé ita boot iha espíritu. Evanjellu ida ohin fó hanoin fali mai ita ida-ne'e. Na'i Jesus rasik reza mai ita. Na'i Jesus rasik husu grasa atu ita ema hanesan ema, liuliu ita timoroan hanesan timoroan, ao mesmo tempo hanesan ema katóliku, atu ita hamutuk, atu ita hadomi malu. Hanesan Jesus ho nia Aman ida de'it, nia Aman iha nia, nia iha nia Aman, i nia mós hakarak nia iha ita, no ita iha nia. I ita mós entre ita iha ba malu. Sai hanesan espíritu de unidade ida, espíritu de união ida, katak de facto iha moris ne'e ita ho Maromak ida de'it, ita ho Jesus ida de'it, ita ho Aman ida de'it. Ita mai husi Aman ne'e, Ita esperimenta domin Aman nian, ita esperimenta libertasaun husi Oan Jesus Kristu ne'ebé mak liberta no salva ita, i espíritu ida be domin nian, espíritu atu salva malu ne'e duni, maka ita-nia jovens asuwa'in sira, i la'ós sira de'it. Ita-nia eróis barak, ita-nia eroínas barak, ita-nia mártires barak ne'ebé mate ba Timor, hakarak Timor sai ida de'it. Sai hanesan povu, sai hanesan rai, sai hanesan asuwa'in, sai hanesan ema ne'ebé mak livre iha sira-nia moris. Ema ne'ebé mak pasu-luan, ema ne'ebé mak espíritu boot, ema ne'ebé mak hateke ba moris ho orizonte foun. Katak iha Kristu ne'e duni, ita haree buat barak foun. Entaun ita husu grasa, iha komemorasaun loron 12 de novembro, masakre jovens lubuk boot ida mate iha Santa Cruz, ba ita ohin loron daudaun atu moris ho liberdade ne'ebé mak ita esperimenta no ita sente, ita tenke louva nafatin valór luta povu nian ida, valór luta joven grupu ki'ikoan ida nian. I joven Timor barak tebes mak hadomi Timor ho domin ida be ita bele dehan katak hadomi la'o ho sasukat. Hanesan Francisco de Sales dehan, domin ida loloos, ha'u hadomi la'o ho sasukat. I domin tipu ida nian mak ita-nia maun-alin timoroan sira barak, biin-feton timoroan sira barak, ne'ebé mak markadu mós iha esperiénsias 12 de novembro nian, katak joven barak sei hadomi rai Timor, sei hadomi povu Timor ho domin ida la iha sasukat, katak fó an ba mate ba sira-nia maun-alin sira seluk. Dezeju ba imi uma celebração histórica, uma celebração da libertação, uma celebração do espírito de herói. La'o nafatin ba oin, katak Maromak, hanesan Jesus dehan iha Evanjellu, nia ida de'it ho ita, i nia husu atu ita hotu-hotu hamutuk ida de'it, hanesan maun-alin biin-feton husi rai lulik ida naran Timor Lorosa'e. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.